Hola chicos, hoy estoy haciendo un video en Chile porque están durmiendo mi abuela, mi abuelo. Cuando hice el video de Freddy por la noche, sabemos qué me pasó. Me desperté con esto. Eso, chicos. Yo así, porque estoy bien. No, son de esas, ¿vale, chicos? Chicos, hoy vamos a ver lo que se pasa. Vale, chicos. Ya sabes. ¿Escuchan ruido? Chicos, escuchan ruido.
Ya böyle yapıyorum. Şu kadar. Ya dur. Deşiyor şurada. Böyle şeyler çok. Son sevgili. Şunu